Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Oting Students Union pra December 4-5 tarik te innocent Konyaks mori ja laga opor te Prime Minister Narendra Modi itia bi eku nakoa do mon dukh janaise. Country pura nishina Nagaland te bi COVID-19 vaccination age 15 to 18 years karne kali dibole shuru hoise. India laga COVID Task Force Chief pra koise ki third wave COVID-19 already India te shuru hoise aru 75% cases Omicron variant laga ase koise. ISL football te Odisha FC pra Mumbai FC ke 4-2 pra Tilak Maidan Stadium te harai dise. Oting Students Union, OSU pra December 4 tarik aru 5 tarik te hua killings opor te itia tak Prime Minister Narendra Modi eku nakoa karne bishi mon dukh janaise. Oting Students Union pra Oting victims family members laga side pra Jammu and Kashmir te 12 jon mori ja karne bi condolence pathaise. Kintu Prime Minister Modi 14 innocent Konyaks ke army pra massacre kora opor te eku nakoa, ekta simple condolence message bi dibole napara ki karne iman mon tan kuri ase koi kene hudise. OSU laga President Kitwang Konyak pra press release te koise ki India ekta secular country ase aru Konyak manu India laga citizens nohoi naki Modi laga suku te, enika koise. Prime Minister Modi pra ekta duita condolence message dise koile to victim laga families karne bishi dangor kotha ase koise. Oting Students Union pra koa to army inquiry team ahi kene inquiry kora victim laga families bi bishi hopeful thakise ki justice dibole ase. Ulta locals ke non cooperative ase koi kene koa to shocking ase koi kene janaise. Oting Students Union pra koa to Konyak civil society organizations Indian Army ke asol truth, hosa tu ki ase janibole karne permission bi dise jaga te ahi kene visit kuribole. Khali bonduk aru uniform nalagai kene ahibole request kurise. Oting Students Union pra koise ki army investigation team ground zero te local witnesses thaka khan logote kotha kuribole mon thaka nai. Army team khali BJP Mon District laga President Nyawang Konyak aru Lenwang Konyak CHM laga statements record kurise December 29, 2021. Enika Oting Students Union pra janaise. Country pura logote Nagaland bi COVID-19 vaccination age 15 to 18 years karne kali dibole shuru kurise. Health and Family Welfare laga Minister S Pangnyu Phom pra District Hospital Dimapur te etu vaccination drive formally launch kuri dise. Program te Pangnyu Phom pra koise ki state karne 1,43,000 COVID vaccination doses paise aru etu vaccine doses sob districts te bhag kuribole ase. Jun jawan manu 15 to 18 years vaccine lobole mon ase, centers te jai kene mari lobole paribo. Phom pra sob health workers aru frontline workers Dimapur district te thaka khan ke khushi janaise target par kora karne. 120% first dose aru 96% second dose COVID vaccination di dia karne. Minister Phom pra 15 to 18 years COVID vaccination mari loa first char jon candidates ke certificates bi dise. ACAUT Nagaland pra itu notun sal 2022 te sob Naga manu mili kene declare kuribo, "Enough is enough. Nagaland te sob rotting, sob beya hoi jai ase," kobole. ACAUT laga convener Tia Longchar, co-convener Simon Kilio aru secretary Hetoi Chishi pra public ke janaise ki Naga political settlement joldi ulabole ACAUT laga ki resolution ase aru itu karne rally 2013 aru 2017 te bi lui kene thakise. ACAUT koa to Naga civil society organizations pra 2018 elections noha age te solution demand kurise. Kintu BJP in charge North East Ram Madhav pra "Election for solution" slogan declare kuri di kene assembly election lobole rasta aru ulai luise. ACAUT pra sob legislators all party government form kuri kene UDA, United Democratic Alliance bona bi solution karne ase koi kene kora khushi janaise. Kintu solution karne hi committed ase koile to eki logote sob resign kuri kene center ke final call dibole lage koise. Meghalaya laga Governor Satyapal Malik pra tai Prime Minister Modi laga opor te statement dia piche te koise ki Union Home Minister Amit Shah to Prime Minister Modi ke bishi respect kore. Governor Satyapal Malik farmers issue opor te BJP logote bishi muk laga lagi hoi kena ahi thakise. Monday kali ekta video viral ja thaka te Malik pra Prime Minister Modi ke log pa piche te koise ki Prime Minister Modi ke log pai kene 5 minutes, 5 minute bitor te tai duijon majo te jhagra ulai jaise. Kile mane Malik pra Modi ke 500 farmers murise koa time te Modi pra ki moi karne murise naki enika jawab dise koise. Malik pra hoi, apuni king, raja ase, etu karne manu farmers iman muri jaise koise. Duijon majo te jhagra ulaise aru Modi pra tai ke Amit Shah logote jai kene kotha kuribi koi kene pathai dise koise. Meghalaya Governor Satyapal Malik pra Prime Minister Modi arrogant, phutani ase koi kene video te ulaise. Aru dusra te koise ki Amit Shah bi tai ke Modi to he has lost his mind koi kene janaise koise. India te Omicron cases bishi uthi ja pra COVID-19 laga third wave already country te choli ase koi kene khobor ulaise. Country laga vaccine task force head kora ekjon pra etu khobor NDTV ke janaise. Mumbai, Delhi aru Kolkata eki logote 75% Omicron cases report kuri kene ase koi kene National Technical Advisory Group on Immunization, NTAGI, Doctor NK Arora pra koise. India clearly third wave te punchi jaise. Etu notun wave te Omicron variant pra bimar phelai ase. Last 4-5 days te etu variant pra sob jaga te cases bishi uthai kene phelai kene jai ase koi kene Doctor NK Arora pra koise. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra Emergency COVID-19 Response Package 2, etu laga 23,123 crore funds to etu te khali 17% cholai kene ase koise. Etu bishi komti cholai ase aru ICU beds, oxygen beds aru healthcare systems develop kuribole aru lage koi kene tai pra janaise. Sports te Indian Super League, ISL football te Odisha FC pra Mumbai FC ke 4-2 pra harai dise Tilak Maidan Stadium te. Odisha FC laga players Aridai Cabrera, Igor Angulo aru Jonathans pra score kurise aru Mumbai FC karne Ahmed Jahouh aru Jerry Mawihmingthanga pra score kurise. Aji laga match Bengaluru FC aru East Bengal khelibole ase rati 7:30 te. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole janai di ase.